Buona tre squadre, alla conclusione della categoria, poi 20 minuti di pista, liga e poi le prevenzioni Chiamata per Trinity Rebel Arrivato da Napoli, la coreografia si chiama Turning to the Light, la coreografa è Demola Minelle La musica è Joe Erori in Unturning to Light Con la con che direi, sì, ok, ladies and gentlemen, Trinity Rebel When the sun starts cold and rain, marks the breaking of the day, I am turning to the light I am turning to the light, I am reaching toward the sun I am journeyed through the night, and the battle now is won There's a new song in my heart, there's a new day on the ride Oh, I am turning to the light, oh, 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 oh Grazie per la visione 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 Grazie per la visione